Nelson Mandela, c'hwi zo e-mesk an dud a vez priziet ar muiañ war an douar, a vez enoret ar muiañ. Ha, hervez klevet, oc'h an den brudetañ war ar blanedenn. I would like to put, to put each and every one of you in my pocket and to return with you to South Africa. Evit ar yaouankiz dre ar bed, oc'h ur brouenn splann ha konfortus, e c'hall ar justis bezañ trec'h war an nerzh rediañ, ar goanag war ar c'houzañ, ar vuhez war ar sujidigezh. En istor mab-den, n'eus bet den all ebet e penn ur vro, en dije roet ur ster ken uhel d'an talvoudegezhioù-se. Never, never, and never again. Piv muioc'h 'vitoc'h 'nije gouzañvet en e gorf ster ar ger gwaskañ. En Afrika ar Su oa diazeet ur reizhiad bolitikel gouennelour war ar ger-se. An apartheid oa, disoc'h menoioù an drevidigien saoz hag hollandat an Afrikanerien. E-pad 300 vloaz, daoust ma oant ur vinorelezh, o doa lakaet an dud wenn a-us d'an holl re all, ar re zu, an Indianed koulz hag an hironed. Ganeoc'h hag an ore eo bet diskaret an apartheid. Hon trec'h en doa koustet deoc'h seizh vloavezh warn-ugent 'ba'n toull-bac'h. Pa oar bet dieubet e miz C'hwevrer 1990 eo ar bed a-bezh a zo bet laouenaet. Un anv war ken, hon dremm oa deut deoc'h en-dro. Met piv oc'h-c'hwi, Nelson Mandela?